Алло, сәлем караушылар. Бүген безнең студияда Алимет қонағымыз бар. Ол Дагыстан Республикасының сыйлы артисты, Ноғай Үкмет оркестрының солисты Зүлфия Аджигеримова. Зүлфия, хош келдің. Сен біздің студияда қонақта бірінші кері, ама сенің ерларыңды, сенің дауазыңды біздің телеқараушылар көптен біледілер, есіткенлер, түрлі концертлерден, түрлі İkon amallamalarda sen katnaskan vaqtta biz senin yerlaringdi her daimda beremiz. Ne desi senin sesingdi estipe avas bolup turamiz her zamanda. Em sosu ikon yoldu qısqartıp bugüngi qiyin zamanğa da qaramay bizge kelgeningdi ikon razılıqtı bildiremin sa. Em mini birinci sorawım bizde bizim qarawımızdı körsetuwimizdi Türlü yerlerde yaşaytan noğaylar qaraydılar. Em senin yaşawın aqında, önürşülük aqında olarga estipe, körme, kızıqlı bolar dep oylanamın. Mine sen qayday ayelde tuğasın, qay zaman yırlap baslasın, nege sosu önürşülük yoldu özünün baktın etip saylasın. Birinciliğe men sawal aytkım geledi Faride sağa. Meni bugün Karashay Şirkeş televizyonuna konaq etip şakırganına sawal aytamın. Men özümdü yırlamağa şkoladan alıp kişkey klaslardan o zamanlarda bizde festivaller, konkurslar bolğan zamanda men soların arasında yardam etip yırlap turğamın kişkey zamanın alıp. Onun son men okumağa kettim. Bizim Dagestan Respublikalık Kulturna Prosvetitelnoye Uchilishche imeni Jamala bizde solay uchilishche da men sonra organizator kulturno-prosvetitelnoye roboty dep bizde odeleniyesini bitirip sonda men okugan zamanda bizim uchilishche da barede ansambl училишен өзүн ансамбли онда эм жырлай тааныдылар эм бий тааныдылар жырлай таанлардын арасында ногайлардын ичинде мен эм менин мен окуган бирше али о менин бирше кулук этет ногай өкмөт оркестрда Элмирза Янакаев экөөбүз бирше окуганбыз эм ногайлардын жырауларын ичинде экөөбүз жырлап жүрөт анык 2001 yıldan alıp men Ноғай Алатылас саз оркестрда кулук этип бүгүнгө дейин де иштеп жүрмүн. Мына со оркестр акында онун мына 30 yıldan бербетин аракеттейди оркестр кайтып кулук этесиз, кайтып репертуарды сайлайсыз, кайда ырларды сайлайсың мына сен өзүңө ырлагандай. Көп ерлерге Ставрополь ске крайга, Шешен республикага кайдай фестивалдер, кайдай амаллауларга биз сонда биз көп жерлерде болабыз. Репертуарды в основном биздин өзүбүздүн композиторубуз, биздин жетекчибиз, биринчи жетекчибиз, оркестрдин биринчи жетекчиси Яхья Таймасханович Кудайбердиев, Россиянын сыйлы артисти, Дагыстан республикадын халк артисти Onun произведениялары бизде эм жырлайды, эм оркестровка. Тек ноғайтуу бизде болады классический произведениялар да бизде ойналады оркестрда. Басқа халықтын, басқа миллеттин де произведенияларын ойнаймыз. Эм жырлаймыз. Түрлі ноғай композиторлардын да, ноғай өзүбүздүн да жазуучулардын сөздөрүнө салынган ырларды да биз ырлайбыз. Сен аңнадың аясында уядағы балапандай. Сен енеңнің дабысында ырлар төккен шоқырақта. Ha, yıllar dök.
өткен шоқырақтай. Жырлар төккен шоқырақтай. Қардашлардың таңайына татып тиген тәтті балдай. Татып тиген тәтті балдай. Достарымда шығарған ер болсын деп ойрайдылар адам туған деп баспаннан жұлдызларға қарайдылар жұлдызларға қарайдылар жұлдызларға қарайдылар қардашларды шапаслаған әдемге а шапаслаған әдемге а шапаслаған әдемге қардашлардың таңлайына татым деген тәтті балдай а татып деген тәтті балдай Мен бүгін сен бізге қайда ерларды ерлайсың? Мен бүгін сізге ерлап ерлаймын, уылым Әлібекке деген ер. Оның аңы, аң жазған Яхия Құдайбердиев сөздері Мұрат Әвезовтікі. Екінші менің ерлаяқ ерім Эльмира Кажаевадың сөзі де аңы да оның ері. Ноғай Шай деген ер, Ноғай Шай Зәлімхан Зинеевтің ері. Ем Юлдузбан деген сөзлері аңы Умар Ваисовтықы, Мұрат Әвезовтықы, Юлдузбан. Сол ерлерді мен сізге бүгін естірерім деп ойлаймын. Сау бол, Зүлфия. Сөйтіп бізге мына ярасықлы киімің ақында да сұрайым бар. Қайдай сыпайы, қайдай ярасықлы, сөйтіпті сыпатыңа керісілген киім, бұл киімді де кім әзірлеген? Бұл киімді бізге оркестрдан специально тіктірділер. Хасавюртта тігушілер, ол ансамбль Лезгинкаға да, ондай-мұндай көп ансамбльдің тіге таған қатынай ұшыға. Міне менің үстіндегі киім Қобан Ноғайдың орнаменті, Қобан Ноғайдың киімі деп саналады. Бізде бәрімізде де, весь оркестрде де, қызларымызға да сондай киім тігіп, ярасық, біздің ярасық қызларымыз, ярасық көйлектерімен сыпайы болып, Ноғай халқымызды сүйіндіріп тұрады. Еңіл туым бүгін менің яшауым тек жүремен қайғыға еш еңілмей жүрегімнен нәзік аңын ұшуым создым сізге түн ябынып түңілмей
de altınım ya kumısım. Bazlaspadım sonu yığan baylarıma. Köngülümün tolkunlaskan küyesim. Jılu yayıp noğayıma yırlarımın yaynaytağan örüsü. Yüreğimin endi ıspay örnegi. Önerimin şağalasqan sәулесі. Sağ ol yanım, sağ ol Zülfiye. Sütüp bizge konaqqa kelgeniñe, sonda da yarasıqlı anlarman, özünün küşlü sesinmen bizdi bugün kuandırganına. Aldıda sa önerşilik yolunda tek ikon biyikleuler sağınamın, əlde köp-köp yıllar bizdi noğay halkta, Rasiyadın bäri halklarında sosu özünün əlemet sesinmen kuandırganday ala etsin. Sağ ol. Bağlı karavuşlar, bugün bizim studiyada konakta aytulu yırşı, Dağıstan'ın sıylı artisti Zülfiye Adjigerimova buldu.
сары шай, бал секерден дәмлі шай, ноғайымның асы шай, асларымның басы шай, ноғайымның асы шай, асларымның басы шай. Бүртіп-бүртіп қайнаған, боза дәмі татыған, әдемі ішіп тоймаған, ноғай шайым сары шай. Әдемі ішіп тоймаған, ноғай шайым сары шай. Бағалы телеқараушылар, сонымен программамыз соңына келді. Мен де сізмен амандасамын. Яқшылықпен қалыңыз. Аядай уяма күлпілде, күндіз кеште қонған еді нәсібім. Мен ойладым, будамаға бір себеп. Жүрек қалды тек сәспеклеп құдайым. Сәспекледі ойларымда сол мезгіл. Ынанмадым нәсіп созған қолға да. Яхшы кешелер, тек кешелер, онсыз яхшы болмады. Ол да айтты, болашы яхшы кешелер, тек кешелер, онсыз яхшы болмады. Кешелерде судай ақты таяусыз. Кімілер келді, кімілер кетті яуапсыз. Еркінлігім алаттай үвенсіз. Еркелейді нәсіп сезбей қадамсыз. Яслықты өмірімді қарауыма сол қытты. Түнлерімде неше ойлар тудырдың. Өмірімді қарауыма сол қытты. Түнлерімде неше ойлар тудырдың. Еш айтпайман өпкілеген нәсіпке. Қайтып келші ең аяулым болайым. Тек янымның ябылмайды есігі. Айдияуды күте сүйім бесігі. Айдияуды күте сүйім бесігі. Тек янымның ябылмайды есігі. Айдияуды күте сүйім бесігі. Тек янымның ябылмайды есігі. Айдияуды күте сүйім бесігі.